Mungsa swkno borok mwnwiso nesa hapkha hinkhe eba phekkha hinkhe abono musuk phano doro doro yakarwi manya. Mohaino nukjago ha sakao borok mwnwisorokni thani bo chuak wngthwng, drugs wngthwng eba mungsa swkni thwngmung wngthwng. Mohaino borokrok sak sak musuk phano yakarwi manyani bagwino rang puisa rwui phano je manmani khe yakar sinai, abo hai sak sakno yapharwi rwmani eba ma pha musukwi bwsarokno hamrwna bagwi yapharmani. Phiyaba yakana thagwi hamna thangwi bujak tokjak se wngsio, jail o ma tongmani hai se wngsio. Mohaino koksil samung kasawi phaikha kwrak salni phung dibor jorani kaisa patimungni bisingtwi. Koktwmani bisingtwi kaham khe saimanjak kha, Relief Foundation mungwi Bisramganj ni SP office gana o kaisa tongo Nesha Mukti Kendro eba borokrokni phekmani no srarwi rwnai. Omo hai kheno tal tal borokrok kwbangmano kuthumwi hamo hwnwi bo khwnajago. Phiyaba aswk khe aroni bo bujak tokjak wngmani bagwino tongwi mansokliyani bagwi ongkhorwi kharnani bo nangkha. Mohaino nukjakha goro kwrak salni phung dipor jorao khorok dok ongkhorwi kharmani bisingo khoroknwi sago belai dukho manjak. Tamoni hinba borokno charoya kharoya khaiwi bu tok khaijago, phiya borokni arono rangbo najago, borokno hamrwi rwnai hwnwi mwng rwui. Phiyaba aswk kheno sasti rwjakha, aswk kheno bujakha, tokjakha, yakung yagrok kaham se kwrwi kha. Mohaino koksil samung. Aboni bagwi tongsokgwi manliyani bagwi ongkhorwino kharani paithakni lama mana hor laisio. Amhaino khorok dok sikla ongkhorwi kharthani o dui tala sakani bakhlaimani bai khoroknwi sago belai khe dukho manjak. Tabuk swngmung kajak borokrokni thani o. Tumungno borokrokno hamrwui rwnai hwnwi goseui rang nakha hinkhe tangwi buna nang tokna nang eba jail o khaitwi tangwi khaikha. Mohaino baksa borokrokni thani o swngmung kajak tei thamchi kajak kha dujak. Mohaino Bisramganj thana bisingni Bisramganj SP office gana o kaisa Relief Foundation mungwi. Amo hai patimungno nugwi borokrokni belai kheno kha dumung nukjagwi tongo. Bureau Report, iNews. দাদা, এনো? এখানো রিলিফ ফাউন্ডেশনের ইয়ানো আমি ভাড়া দিছি 1 বছরের লাগিয়া, নেশা মুক্ত কেন্দ্র কি যেটা কয়। তো এখানে তো গ্লাস টাস ফিট করা, এরপর দিয়ে প্লাইউড দেউন না। যারা নেশা ইয়া আছে, আসক্ত আছে, তারা বাইরে আইসিরা, অন্যরা যারা ভিতরে আছিল, বাইরে দিয়া লক করে দিছে দরজা। কইরা দিয়া আইসিরা জলের ট্যাপ ভাঙ্গিয়া, সেটা দিয়া আইসিরা আপনার এই গ্লাসটি ভাঙছে, গ্লাস ভাঙছে, প্লাইউডটি ভাঙছে, ভাঙ্গিয়া আইসিরা, এরপরে উপর থেকে জাম দিছে, জাম দিয়া আইসিরা ছয়জনের মতন ভাগছে তারা। আহত হইছে ছয়জন? আহত হইছে দুজন, আর বাকিরা এখন ভাগছে। এখন সকালে ঘটনা হইছে? আজকে সকালে ঘটনা। বিল্ডিংটা কি আপনি? বিল্ডিংটা আমার। তাহলে তাদেরকে, যারা আহত হয়েছে, তাদেরকে কি লইয়া গেছে না? বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিসে কল করা হয়েছে, তারা আইছে, আইয়া সেটা তারা বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে নিয়ে গেছে। কত টাকার বিনিময়ে ভাড়া দিছিলেন আপনি? এটা 24,000 টাকার বিনিময়ে আমি ভাড়া দিছি। মাসে? তাহলে আপনার তো অনেক ক্ষতি করেছে, গ্লাসটা সব ভেঙে ফেলেছে। গ্লাস টাস ভাঙছে, ভিতরে জলের ট্যাপ টুপ নষ্ট করছে, ভিতরে এসি টেসি আছে, এসি গুলো বলে নষ্ট করছে। আমি এখনো দেখছি না সম্পূর্ণ। আপনার নাম কি? অজিত দত্ত। এই জায়গাটার নাম কি? এটা এসপি অফিসের অপোজিট সাইড। বিশ্রামগঞ্জ। বিশ্রামগঞ্জ।